Mr. Man, why you dey carry bed go? What happened? Which one is what happened? E be like say this man dey mad. Why you dey carry bed? Which one be na you get am? See this thief. See this thief. Comot am, comot am, comot your hand. Eh, see this thief. Wetin dey do? Wetin dey do like this? See this guy dey. Which one be na you get am? Eh? Just carry wetin no go finish you. Just carry wetin no go finish. See this guy o. Eh, e dey come person compound, come dey steal bed like this. Eh, for this Lagos. Eh, for this Lagos. You no dey see like. Wait, wait, wait. Wetin dey do? Wait, we go knack something for your head. Wetin you dey do with the bed? You sabi the bed before. Wetin you dey do with the bed? You wan come, wait, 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 calm down. Calm down. Wait, wetin you dey do with the bed? You wan go use am do ogun? Why you from another compound? See, wait, wait. From another compound. How you even take catch am? Enter here sef. Wetin you dey use the bed dey do? How you take catch the bed? Eh? How you even enter this gate sef? You wan come see my bed? I send you. See your bed, na you get the bed, na you get the bed. Make una burn am, na tire una go use. Make una use tire burn am. Eh? Justice for Shima. Wetin you wan use my bed? They don send you. Justice for Shima. Wait, wait. Make una use tire burn this boy now. We dey. Hold on, hold on, hold on. Eh? Because see the bed dey come chop food for here. See. No, make no run o, make no run o. Your mind go dey. Your own, na your own mind go dey. Come, you. Come back, your mind go dey. You be bed thief. I'll come back, your mind go dey. Make I see your face. Where you dey carry the bed? Mr. B, eh? Why me hold am now? Why? This one dey. Make una use. I go stand you. Hey, make una. You want on top Shima o? Eh? Una see me see problem. Una no show am. Una no show am today not page. Eh? Una no show am today not page. As today no dey post Shima. I go arrest. You be thief. You no dey go anywhere. Okay, una no lock gate. Uh-huh. Na police I go call for this. You wan go use my bed? You wan use my bed? Make you no run o. If not, na wahala o. Thief. I will come back o.